Tere! Tänases meistriklubi videos räägime põhjalikumalt erinevatest muruniidukitest. Selline klassikaline lükatav trummelniiduk ei ole mitte kuskile kadunud. Sellist armastab tegelikult muru kõige rohkem, aga 21. sajandil moodsad inimesed enamjaolt ei viitsi enam masinaid lükata. Nad tahaksid, et mootor ajab niiduseadet ringi. Veel parem oleks, kui see sama mootor ka seda niidumasinat edasi veaks. Kõik nad on täna siin olemas. Vaatame neid lähemalt. Minnes muruniidukit ostma, on teil kõigil tekkinud küsimus, miks on neid nii palju? Miks on neid elektriga, miks on neid akuga? Miks mõni maksab natukene üle 100 euro? Ja mõni võib maksta ka 800 eurot. Täna püüame teie vajadustele vastava masina kogu sellest kirevast masinapargist üles leida. Kui me alguses lükkasime enda ees mehaanilist muruniidukit, siis kõige väiksem, kõige lihtsam ja ka kõige odavam on selline 220 voldiga töötav elektrimuruniiduk. See on väga sobilik väikestesse linnaaedadesse, 100-150 ruutmeetrit pidevalt niita, niisket ilma ta ei kannata, valid ilma, päike paistab, kuiv on, mis on tema võlu. Ta on ülikerge ja teda on väga lihtne käima panna. See on selline kõige lihtsam asi, millega saab oma kodu ilusaks. Eelmise masina tänapäevane edasiarendus on akuga muruniidukid. Sellisesse väiksesse klotsi mahub 20-25 minuti jagu niitmiseks piisav elekter. Ta on oma omadustelt samasugune nagu seinavooluga töötav isend. Mugavuse poole pealt ei ole tal juhet. Kõrget rohtu ja heinamaad sellega siledaks ei saa. Aga mis on tema mugavus lisaks juhtme puudumisele? Loomulikult vaikus ja lihtne käima panna, mis on väga tihti peale, eriti naisterahvastel, oluline. Väikestele odavatele elektrimuruniidukitele järgnevad kõige lihtsamad ja kõige elementaarsemad muruniidukid, mille ainus otstarve ongi muruniita. Nad on ainult külg väljaviskega, nad ei multsi, nad ei tee mingeid muid imetrikke peale niitmise. Need on erinevat laiust ja erinevat rataste ehk niidukõrguse reguleerimist. Siin üks näiteks on, kus iga ratas tuleb eraldi poldiga paika reguleerida, nii et seda on töökäigus tema niidukõrgust väga keeruline muuta. Aga samas on ta natukse laiem, sobib suuremale pinnale niitmiseks. Teine siin kõrval on väheks kitsam, aga temal on juba võimalus kumbagi telge lihtsalt siit niimoodi kõrgus paika sättida. Muus osas identsed, need sobivad inimestele, kellel on suhtsed väiksed nõudmised muru niitmisele, peaasi, et töötab ja muru saab enam vähem siledaks. Nendele kahele lihtsale masinale tooks kõrvale kolmanda lihtsa, aga juba mõningate lisafunktsioonidega muruniitja. Kõige suurem erinevus nende kahe masinaga, mis ainult külgväljaviskega on, on sellel masinal võimalus paigaldada siia multsiklapp. Mis on multsimise ja niisama muruniitmise vahe? Kui need lihtsamad muruniidukid viskavad praktiliselt esimese niidutera ringi peale täpselt nii pika kõrre külje pealt välja, kui palju te olete lasknud murul kasvada, siis sulgedes selle augu multsiklapiga jääb see niidetav muru siia alla, niidu korpus alla tiirlema ja see sama niidutera purustab seda kõrt mitmeid kordi. Nii on ta palju peenem pudi, mis siit tagant alla kukub ja see peenike pudi jääb ilusti järgmisele murule väetiseks. Järgmine muruniiduk
kuulub juba suurte ehk laia niidukorpusega muruniidukite klassi. See konkreetne isend on 56 sentimeetrit niidulaiust ja see on peaaegu käsi muruniidukite maksimum. Võib leida veel natukse suuremaid, aga üldiselt mitte. Kuid, mis on selle masina eripära, temale on juba lisandunud vedu. Sellel konkreetsel masinal küll esivedu, tavaliselt on tagavedu. Plus väga vajaliku elementina on sellel muruniidukil suured tagarattad. Ja nagu te näete, siis on selliste suurte tagaratastega muruniidukiga ülimalt lihtne manööverdada. Loomulikult on sellel masinal nii multsimis kui külg väljaviske funktsioon. See on juba täiesti elementaarne. Siin on ka võimalik esi- ja tagasilla kõrgust erinevalt reguleerida. See konkreetne masin on nüüd esiveoline. Tõmbame selle masina käima ja vaatame, mis toimub. Sellega on väga hea uudismaad teha, ehk kõrget rohtu lükkab eestpoolt rohtu enda alla ja külg välja viskaga viskab selle pika kõrre välja. Samamoodi käib tagumiste rataste reguleerimine. Iga ratast võib ka tegelikult kallaku peal niitmiseks paika ajada, et kraadid on täiesti paigas. Selline suhteliselt kõrge niidu kõrgus ja ka väga madal. Nii et väga, väga hea ja lihtne käsitseda masin. Ja selliste masinatega jõudsime tänapäeva. Need on kaks absoluutset tippmasinat oma omadustelt, funktsioonidelt, loomulikult ka hinnalt. See masin siin, nagu nägite, on võtmes käivitatav. See on täiesti viimaste aastate trend, mugavusvarustus. Palju kange, nagu autol, siit saab anda toorest, siit saab anda gaasi. Tähendab, et ta on karburaatoriga, kus sa mootoripöörid ise reguleerid, aga olulised detailid, mõnuks, topsihoidjad, kõik funksioonid, multsimine, külg väljavise, taha väljavise ja multsimine taha kogujasse. Nii et neli erinevat võimalust, ühest kangist kõrguse reguleerimine, loomulikult on nendel ka tagaratta vedu. Milleks on üldse vedu vaja, võiks küsida? Õige küsimus. See on ise enda mugavuseks. Muidu on, sa pead oma jõuga suruma seda masinat läbi rohu. Nüüd teeb seda tööd mootor. On endal kergem niita, see väsi nii palju ära. Viga võib olla see, et kui ta kiiresti sõidab, siis tuleb päris novedalt tema kannul kõndida. Nii et tegelikult on see päris korralik kõndimise trenn. Aga loomulik on alati võimalik ka ilmaveota niita. Natukene raskemini ta siis liigub, aga ei ole hullu. Viimane mudel on võib-olla, et kõige moodsam, kaasaegsem. Siin on juba kõige olulisem erinevus. See on plastikkorpusega. Plastikkorpus, see on hooldevabadus. Ei ole vaja karta, et see roostetaks. See on isalt pojale korpusega masin. Teine väga oluline nüants selle konkreetse muruniiduki juures on, et see on ainukene automaat käigukastiga, ehk täpsemalt variaator käigukastiga muruniiduk. See tähendab, et siit saad klahvivajutuse sügavusega tema liikumiskiirust reguleerida. Oluline nüants on lihtne käivitus. Öeldakse selle kohta easy start. Nii et teile ei mitte midagi muud üle, kui ainult kaitseklahv alla tõmmata ja mootor käima tõmmata. Nii lihtsalt lähebki see masin käima, kus juures ka see tõmbamise jõud on kerge. Kokkuvõtteks võib öelda,
et muruniidukite valik on väga-väga lai. Täna me puudutasime ainult väga tühist osa nendest. Aga mida me teada saime? Te peate tegema selgeks ise enda jaoks, mis on teile oluline. Kas te tahate vaikselt linnatingimustes elektrimuruniidukiga niita? Kas te lepite väga lihtsa ainult külg välja viskega bensiinimasinaga? Võibolla on teie jaoks oluline vedu. Võibolla on tähtis teie jaoks muru kogumise võimalus. Kokkuvõtvalt, kui te olete jõudnud ise endas selgusele, millised funktsioonid on just teie jaoks muruniidukil olulised, siis sellest laiast tootevalikust leiate te endale sobiliku.